Oqaatigisinnaavara Inatsisartuni ilaasortat tamarmik akuersissiineqarput. Inatsisartut Naalakkersuisullu ullumi ivertinneqarput. Taakkunanilu nutaqqatut sulilertut ilaat ukiuni sisamani tulliuttuni sulinissaminut qilanaalereerpoq. Tassa tulluusimaartorujussuuvoq. Tassa tatigineqarluni taamatut qinerneqarluni assut nuannerpoq. Juullimut ullut 12-innanngortullu Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni ilaasortat ullaaq manna naalagiareerlutik siullermeerlutik Inatsisartuni ataatsimiipput. Ataatsimiinneq Lars Emil Johansenimit ammarneqareermat Inatsisartunut sinniisussat tusarnaariat tusagassiortullu ataatsimiittarfimmiit anisinneqarput. Tassani matoqqasumik oqaluuserineqassammata Inatsisartunut ilaasortanngortut taamatullu Inatsisartunut sinniisussat qinigaasinnaanermut akuerineqarsinnaanersut. Matoqqasumik ataatsimiinneq akunnerup affaanik sivisissusilik qaangiummat paasinarsivoq Inatsisartuni ilaasortanngortut 31 naalakkersuisullu qulingiluat tamarmik qinigaasinnaanermut akuerineqartut. Oqaatigisinnaavara Inatsisartuni ilaasortat tamarmik akuersissiineqarput. Taavalu aamma tassunga tunngasumik Inatsisartut sinniisussat isertussat aamma tamarmik akuersissiineqarlutik. Inatsisartunut qinigaangaartoq naalakkersuisunngortussatullu ullumi ivertinneqartoq 45-nik ukiulik Tasiilameersoq Mala Høy Kúko suliartorngaartoq malinnaavigaarput. Nuuk silarluleruttortoq Inatsisartunut qinigaaqqippoq siullerpaamillu qinigaasut Hans Egedep illuani ullaap tungaa persuarsiortumik ullaakkorsioqatigiipput. Qanittumi naalagiaqatigissaagut. Mala Høy Kúko siullermeerluni peqataavoq. Tassa ivertinneqarnissaq qilanaarnarpoq. Kiisalu aamma akisussaaffimmi tunineqarnissaq. Silarluleruttortoq Inatsisartunut qinikkat bussertitaasussanngorput. Kingumut eqqarsarnartorujussuuvoq ilaquttat tassami ilallu. Annaassisitta oqaluffiata eqqaanut bussi apuuppoq. Naalagiarnerlu aallartippoq. Naalagiareeramillu bussinut ikiartorput. Tuppallernartorujussuuvoq naalagiareernerup kingorna. Kisianni soorunalimi pissanganarpoq ornitassaq. Massakkut ivertinneqartussaagatta. Suu. Ila. Bussillu aallaannaqaat. Namminersorlutik Oqartussanut apissiinnaqaat. Atassutip allaffianut ataatsimiigianngilaat utaqqiartorput. Naalakkersuisuunissaq imatut takorloorsimanngikkaluarpara, kisianni piareersimajuaannarpunga taamatut inerneqarsinnaanissaa. Inatsisartut ataatsimiinneranni naalakkersuisunngortussat qulinngiluaasut ivertinneqarput. Pinngortitamut avatangiisinut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko. Inatsisartullu ataatsimiinnerat naammassimmat pilluaqqusisut imaaginnavipput. Qanoq misiginarpa taamatut naalakkersuisunngorluni? Tassa tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa tatigineqarluni taamatut qinerneqarluni assut nuannerpoq inuiaqatigiinnullu sullissisussanngorluni. Siullerpaamik aamma naalakkersuisunngortoq Nivi Olsen tikilluarit. Qujan. Tassa ullumikkut naalakkersuisutut sulininni ulloq siulleq. Tassa ukiuni tulliuttuni suna pingaarnerpaatut suliassatut imminut oqaatigisinnaaviuk? Tassa imaattoq oqarsinnaavunga suliassat annertoorujussuit aamma aallartisassavakka. Immaqaluunniit aallartisassavagut siullerpaamik pingaarnertut inuusuttut unittooqqasut amerligaluttuinnartut taakkua iliuuseqarfigissavagut piaartumik. Taava aappaattut meeqqat atuarfiat pitsanngorsaqqissaaq. Taava pingajuattut ilinniarfinni ingerlaqqiffiusuni inuusuttorpassuit tamaanaanna unittartut taakkua aamma iliuuseqarfigineqartariaqarput. Tassa akisussaaffigilerpat kultureqarneq ilinniartitaaneq ilisimatusarneq ilageeqarnerlu annertoorujussuuvoq taakkunani suna pingaarnerpaatut sullitiginiarpigit sukkanerpaamik? Sukkanerpaamik suliffigisassara imaattoq. Qularinagu oqaatigissavara ilinniartitaaneq. Aamma taanna pillugu qinigaavunga annertuumik. Oqariartuutiga annertooq tassa siunissarput qulakkeerniarutsigu ilinniartitaaneq aqqutissaavoq. Taamaattumik nukiit annertunerpaat tassunga atussavakka. Oqanngilanga kultureqarneq ilageeqarneq taakkua annikinnerusumik nukersorfiginiarlugit kisianni pingaarnertut ilinniartitaaneq annertuumik iliuuseqarfiginiarpara. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit soorlu suusinnaanersoq? Assersuutit soorlu oqarinnittuut meeqqat atuarfianninngaanniit 50 procentiinnaat taakku ingerlaqqittartut. Taakkua iliuuseqarfigissavakka aamma inuiaqatigiit naatsorsuutigissavaat naalakkersuisutut allatukanneq ingerlanissara naatsorsuutigaara. Qaninnerujussuuniarpakka inuit. Aamma inuusuttut naatsorsuutigisinnaavaat fjernsyniinnakkut takusassananga ilinniartut. Tikillugit iliuuseqarfigerusuppakka aamma neriuummi annertuumik tuniserusoqaanga inuunermi ingerlaqqiffissat periarfissat nunatsinni ilinniartitaanermi nunarsuarmi periarfissagissaarnerpaavugut, immaqaluunniit periarfissagissaarnerpaat ilaanniippugut. Nivi Olsen, tassa uani Atassut Siumut Demokraatillu naalakkersuisooqatigiilernissinni oqaatigivarsi 11. klasse utertinniarlugu. Ja. Qaqugumita tamanna pilersinneqassava? Tassa imaattoq ullumikkut eqqartutallapparput, ullut tulliuttut eqqartortorujussuarput. Una erseqqissaatigissavara uanga nammineerlunga qineqqusaarninni oqarama 11. klasse eqquteqqissagitit kisianni folkeskole tassa meeqqat atuarfiat pitsanngorsarneqassasoq. Taava kisianni uani tassami isumaqatigiissummi erserpoq 11. klasse periarfissaalissasoq. Obligatoriskiussanngilaq tassa imaappoq. Periarfissatut, aa. Periarfissatut. Eqqartulereerparput ulloq siulleq ullumikkut departementscheferlu eqqartuiffigivarput. Immaqa aasamut. Tassa nalunarumaanngilaq, aningaasarpassuarnik aamma naleqartussaavoq, sunaluunniit allannguineq taamaappoq. Taamaammat nunatta aningaasaqarnera eqqarsaatigalugu eqqarsarluaqqinnaarluta aalajangiiumaarpoq. Naalakkersuisunngortoq Nivi Olsen, qujan aggersinnaagavit. Qujan. Inatsisartut naalakkersuisullumi kiisami ivertinneqaannaqaat immikkullu ataatsimiinnerup ulluani siullermi nunatta siuttussai taasissutigineqarmata taaseqataanngitsoq qaranilu aamma akerliusoqarpoq. Qineqqusaarnermilu oqaatsini uteqattaarneqarnerpaanut ilaasoq suleqatigiinneq sumiinnersoq paasiniaaffigilaarparput. Suleqatigiinnissamut anersaaqarlugu tunerusuppakka. Oqaatsit ukua tusalikkagut qaammat kingulliit marluk uteqattaarpaat. Aamma suleqatigiinnitsinnaaneq. Aamma suleqatigiissutigisinnaasagut amerlasoorujuppput tamaannut. Suleqatigiissinnaanerminni pingaartitsisutut oqariartuuteqartut naapissinnaarpasinngilluinnaqqissaarput. Suleqatigiinnikkut tamakku assigiinngitsut aniartariaqarpugut. Taakku uteqattaakkutsoorsinnarlugit ullumi sulillutik aallartiinnaqaat. Ullormili siullermi ataatsimiinnermi ilaat taaseqataarusunngillat, ilaat akerliusut. Isumaqatigiinninniarnerni naalakkersuisunngortitsinermi uagut peqataatinneqarpiannginnerput oqaaseqarfigissallugu taamaaliniarlutalu taaseqataanngilagut. Suleqatiginninnissamut pitsaasumik oqariartuutaa taanna pakitsissutiginikuuarput tassa. Torersumik isumaqatiginninniarnerit uagut ingerlannikuuagut kisiannili tassa isumaqatiginninniarnerit suli ingerlasut ilisimatinneqaratalu anisiinnarneqarnikuuvugut, taamaattumik tamakkiisumik aamma tatiginnissarput soorunami killeqarpoq. Amerlanerilli tassa naalakkersuisuutitaqartut naalakkersuisunngortunut akuersipput suleqatigiinnissamullu isumalluarnerupput. Aamma Inatsisartut nutaartaat. Suleqatigiinneq taanna attattuassavarput. Qanoq? Tassa suleqatigiiffissaq apeqqutaapput suna suleqatigiiffissaanersoq tassa aamma tassani apeqqutaasorujussuusarpoq illuatungerisaariilluni imminut qanoq suleqatigiinnissaq nassaarineqarsinnaanersoq. Taaseqataanngitsoortarneq akerliusarnerlu uterfigeriartigit. Inatsisartuni siulittaasunngoqqittup misilittagaqarnerpaallu akerliusarneq taaseqataanngitsoortarnerlu nalinginnaasuusoq oqaatigaa. Tassa nalinginnaavoq Inatsisartut taasisarneranni ilaat akerliusarput, ilaat akuersisarput, ilaat taasinngitsoortarput, ullumikkut immikkut ittutut isiginngilara, kisianni soorunami immikkut ikkaluarpoq una naalakkersuisuni pilersitsineq. Illuatungiliuttut suleqatigiinnissamut atatillugu isornartorsiuinerat naalakkersuisuni siulittaasunngorlaap ilisarisinnaanngilaa. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat imartuupilussuuvoq, partiillu aamma taakkua arlaat oqariartuutaat tassani aamma ilanngussorneqarnikuuvoq. Taamaammat neriuppunga suleqatigiinneq aamma tassaniissasoq. Naallu akerliullunilu taasinngikkaluarluni suleqatigiinnissaq suli neriulluarfigineqarpoq. Suleqatigiissutissarpassuaqarpugut assigiinngitsunik, imaanngilaq tassa illuatungiliutiinnaavissasugut. Anguniakkagut aamma soqutiginartut arlallit aamma naalakkersuisooqatigiinni anguniarneqartut minnerunngitsumillu aamma isumaqatiginniaraluarnerup ingerlanerani uagut oqaatsit ikkussukkagut aamma ikkussuunneqarsimapput, taakkulu soorunami isumalluarfigaagut. Suleqatigiinnissamullu qanillattorsinnaaneq ilaasortanngortut ilaata periuseq allaanerusoq atorlugu piviusunngortissinnaasoraa. Uppa imminnut itiaqaleeraartulak, kappisoortulak, kaangeqalangiittulami ila artaani politikkeqartiginagit artaanilini titsiartuni imminnut alaqaleriinni taanna uppa amiilitaarpoq tamataminngaanniit. Inatsisartuni partiit gruppianni siulittaasui tassaapput Siumumi Jens Immanuelsen, Inuit Ataqatigiinni Agathe Fontain, Atassummi Sigvard K. Heilmann, Demokraatini Justus Hansen kiisalu Partii Naleqqamiit Per Rosing Petersen. Inuit Ataqatigiit Demokraatillu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi suleqatiginerat ingerlaannassasoq kommunalbestyrelsimi IA sinnerlugu ilaasortaasoq Mille Søvndal Pedersen nalunaarpoq. Andreas Uldum aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngortussaq sulinngiffeqarnerata nalaani Poul Hansenimit taarserneqassaaq. Maannalu allarluinnarmut saasaagut. Ataataasup 33-nik ukiulik ernermini ataasiinnarmik ukiulimmik Qaqortumi siorna toqutsinera pillugu suliami kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmi kukkusoqarsimasinnaanera nassuerutigineqarpoq. Ataataasoq ernerminik ataatimik ukiulimmik toqutsinngitsiartoq sanilerisaasa inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissutigisaraluarpaat. Siullermik oqaasiinakkut naggataatigullu allakkatigut atsoornertalimmik Kommune Kujallermut saaffiginnissutitaqartaraluarput. Tamannalu Qanoruumi sammisaqattaartarparput. Tusaaneqarsinnaasumik ataataasup ernerminik persortaapaluttarnera pillugu kommunimi oqartussaasut qisuariarsimanngillat taamaasillunilu toqumik kinguneqarluni. Isumaqarpa kommuni taamanikkut suliassanik sumiginnaasimasoq? Akiuminaatippara patsigalugu uanga ataasiakkaat qanoq pisimaneri, qanoq oqassaanga, oqaatigisinnaanngilara. Kisianni soorunalimi allatullu kukkusaratta. Kukkusoqarsimasinnaanera taanna taamaassinnaavoq. Pisup nalaani aamma kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisukippallaarsimanera taarseraapallaarsimanerallu Sullissinermi aporfiusimasoq pillugu kommunalbestyrelsimi isumaginninnermut siulittaasumit Stine Nørbeckimit nassuerutigineqarpoq. Inuussutissarsiutigalugu sunngiffimmilu piniartut allagartaat aatsaat aappaagu marsip 31-ani 2015-imi taarserneqartussanngorput. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik nalunaaruteqartoqarnerata kingunerisaanik piniarnermut allagartat nutarterneqarnissaat kinguartinneqarnerannut pissutaavoq. Allannguutit pillugit tusarniaasoqareerpat naalakkersuisunngortussanut akuerisassatut piniarnermut naalakkersuisoqarfiup innersuussutigissavaa. Qaqortumi kusanartuliortartut pingasut suliaminnut saqqummersitsisut alakkarpagut. Ualeq manna Qaqortumi katersugaasivik iserlugu kukkilattariarpalaaq. Oqaluasaarpalaaq. Qullugissaq. Silalaakkortulu oqummerpaa. Illarpalaarlu tusaanaqarsinnaapput. Suliaminik saqqummersitsisoq tuppallersimaarpoq. Maani periarfissamik tunineqariarama assorsuaq tulluukkama. Tuppallernaqaaq. Mona Rasmussen 70-ikkunnili. Kisianni tassa nunaqarfiliarusullunga nunaqarfiliarama. Nammineq kajumissutsiminik assigiinngitsunik suliaqartalerpoq. Aatsaat siullerpaamik saqqummersitsivoq. Tamassi tassa takutikkusutakka kiisami. Isertut tupaallattarput. Tassa eqqarsarpunga iserama arlaannik assassullaqqimmat takusassakka annermik tamakkununnga assassornermut tunnganerissasut. Ujamiliorlunga liverutiliorluarnerpunga. Saqqummersitsisup suliani oqaluttuarillattaavai. Ai kujaqqat umimmattali aajuna. Qarsortunuku nivinganermik. Anguninnguani aamma sanasarnikuuvunga meeraaqqat. Aammami oqoramik. Takusaasullu takusartik kusageqaat. Kusanaat nuannerriisarami iserlugu aamma qalipaatit assigiinngitsut takullugit. Ilimaginngisanni isigara nuannerluni qalipaatiginnermik kusanaat. Saqqummersitsisut suliaat decembarip 21 ilanngullugu takusarneqarsinnaapput. Maannalu aatsaat silamut tunngasumik silarluttuarsinnarpoq sineriak tamakkiusarlugu anorersuarmik eqqugaasorpassuupput. Suleqaterput Dorthea Johansen ullup ingerlanerani pisunik paasiniaavoq. Silarluttuarsinnarpoq. Matumuuna nalunaarutigissavarput Ilulissani atuarfik Mathias Storch aamma atuarfik Jørgen Brønlund ullumikkut matoqqassammata silarlunnera pissutigalugu. Ullaannganiimmi silarlunnera pissutigalugu matoqqatitsisunik nalunaarutit imaaginnavipput. Tullersorti nalunaarpoq. Tassami ullup aappassaa nunarput anorersuarpoq. Sila taamaattoq qaniffigissallugu assut saperngunarunartorujussuuvoq. DM-imi silassamik ilimasaarut taamalillugu 35 meter per sekundimik anorersuarpoq. Nunarput tamakkingajallugu. Anorersuarneralu pissutigalugu atuarfiit meeqqerivillu Ilulissani Qasigiannguaniittut illoqarfinnilu allani matoqqapput. DM-illu silamik ilimasaarut taamalillugu aqagu sila aaqqereersimassaaq. Anorersuarneranik eqqugaasut taakkuinnaanngillat. Tassami Kangaatsiami umiatsiat ikinnerpaamik 11 kivisimasut ullumi nalunaarutigineqarput. Kivisuni aalisartut angallataat amerlanerullutik. Aammali allaqqinnaat eqqugaapput. Ilulissani perorsaanermik ilinniarfimmiit nalunaarut qulinut allagartartaartitsinissaagaluaq nalunaaqutaq marlunut pisussanngorlugu kinguartinneqarpoq. Perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniakkaminnik naammassisut ullaap tungaa allagartartaartussaagaluartut kinguartinneqartariaqarsimavoq. Ullaaq Ilulissani sila ersittuerluni anorersuarluni apilluni aqqusinnillu tamarmik matoqqallutik ingerlariaqqissinnaannginnatta aalajangersimavugut marlunut ullumikkut allagartartaarnissaq kinguartitsimallugu, taamaattumik aatsaat perorsaanermik ilinniarfimmi pisortanngoramalu ukiut qulaaluat taamatut misigisaqarpugut taamatut kinguartitsilluta. Aammali silaannakkut angallanneq eqqorneqarpoq. Timmisartuussinissamullu pilersaarutit suli isumalluarnarpallaanngillat. Mittarfimmilu utaqqisarfimmut iseraanni inoqanngilaq. Timmisartuussinissaraluit tamangajammik taamaatinneqarput. Ullumilu timmisartuussinissamik pilersaarusiortartut pisortaat paasiniaaffigaarput. Ippassarlu aalajangerpugut taanna tamangajammik unitsinniarlugit. Taamaallaat timmisartorsuarnut Kangerlussuup tungaanut ingerlavoq. Taavalu tassa Oortaq Pituffiup tungaanut ingerlalluni massakkut. Narsarsuaq aamma pilersaarutigigaluarparput akunnerit pingasut qaangiuppat kisianni sila taqqama soorlu suli immaqa aaqqikkunnanngitsoq takussuarput. Silarluliussaasoqarnera pissutigalugu timmisartumut ilaasussaagaluit ilaat Nuummi Sømandshjemimi unnuisussanngortinneqarput. Ullaaq aallartussaagaluarpugut Sisimiunut uterluta aamma kinguaattooqqilluta. Ullaakkut aatsaat ingerlaqqittussaalluta. Tigineqarput. Tassuuna taamaalilluta nalunaarutit tusarliuppavut. Kangaatsiami umiatsiaarsortut sapinngisamik Qaasuitsup Kommunianit ikorfartorneqarnissaat borgmesterimit kaammattuutigineqarpoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naanialissavarput eqqaamallugu tassuugu unnuk Batman uani kanalimi takutissagatsigu. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.